pemurah, qaribum minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribum minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribum minal jannah, dekat dengan sorga. Wa ba'idum minan nar, jauah jo narako. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idum minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idum minan nas, jauh dari manusia. Payah minta infak untuak anu ka rumah tu. Ah, jan lai kecek nan surang. Tu paja tu kasampilik kariang tu macam. Kok jaguang cieknyo nyo makan baliak tu. Jadi berang manusia lain ka awak, kalau awak kikir. Jadi apak kalau minta pitih ibu, pak agiah sajo. Ya kan? Bapahalo niaik sadakah, ya kan? Tapi maagiahnyo jan marabo. Ya kan? Apa cik dalam dompet kali kau tu sabanta minta pitih ni. Itu tasingguang parasaan. Kok luko dipisau tangan badarah duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Abih suaknyo agiah apak tubo mancik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, lalu ka jalan Pasa Baso. Tarimo kasih ibu-ibu, apak-apak nan lah manjawab salam. Insya Allah masuak sarugo. Amin. Rancak surau Palito Janah. Jalannyo rancak basimpang tigo, tataplah taat kapado Allah, buliah nanti bakumpua kito di sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan. Qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innas sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar." Rawahul Muslim. Yang kito muliakan, Ananda Haji Risben, AKBP, bin Lisai, yang sekarang pisau ketek, pisau panyancang, banamo pisau sirawik, talatak di ateh meja. Dari ketek nantian gadang, lah gadang nantikan patuik, lah patuik bari bagala. Maka beliau diberi gelar pusaka oleh nenek mamaknya, Datuak Palito Malano. Kito tabuakan di nan rapek, kito serekan di nan rami. Kok basuo di labuah di tapian, di sumua tampaik mandi. Kok elok ratak tangannyo, bao mamupuak jo malambuak. Kok elok ratak lidahnyo, bao barundiang jo mupakaik. Mudah-mudahan Datuak Palito Malano menjadi inspirasi baru bagi anak kamanakannya masa yang akan datang. Karena dia masih muda, kelahiran tahun 1970. Lamo mati lah tu. Ya. Tapi kalau ambo jo Pak Yos ko ndak lamo ko. Kami kelahiran 52 ya, Pak. Ha. Lah masuak 73 tahun umua kami. Jadi kalau ado ibu-ibu suaminyo umua 72, matinyo beko jan ditangih jo, biasolah. Baco se doa lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Karena orang tua sudah patut mati. Yang kita muliakan, Bapak Kapolres Kota Payakumbuh, Bapak Kapolsek, dan seluruh anggota, yang tadi saya mendapat kehormatan. Ikolah Ustaz Ristawardi nan dikawal tadi dari Samalanggang sampai ka Payo, yo, Payo Basuang, yo. Pakai oto polisi. Jadi sadonyo urang maindah tadi. Ternyata yang di dalam Ustaz Ristawardi. Terima kasih ananda semua. Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk ananda bertugas menjadi pelindung, pengayom masyarakat, dan tetaplah bekerja sama dengan masyarakat. Kenapa? Ndak ka talok di polisi manyalasaian masalah, walaupun nyo banyak pulo, kalau ndak dibawo sato masyarakat banyak. Nah, bagaimana mendekati masyarakat itu? Tentu dengan akhlak yang baik. Mudah-mudahan polisi kita berakhlak yang baik. Amin. Kemudian yang kita hormati Bapak Yos, beliau adalah senior kita yang dulu menjadi wali kota. Sekarang lah mati pajak. Ya kan? Nyo sarah lo ka nan mudo lai. Ah, itulah undang-undang niniak mamak tu. Biriak-biriak tabang ka Sasak, tibo di Sasak, bari makan lah gaek, niniak turun ka mamak, datuak pindah ka kamanakan. Nah, kan itu. Begitu juga dalam pemerintahan. Kalau nan gaek se taruih, pabilo nan mudo ka dapek kesempatan. Jadi, nan lah gaek-gaek, jan sato jo mancalon. Lai tadanga nampak tu? Ya kan? Ha. Ado di Jambi, mancalon jo, kalah dek nan mudo. Dek lah gaek, SPBU lah tajua. Kenapa? Yang muda itu, kaum muslimin, ibarat komputer, CPU-nyo tu ndak kanai virus. Nan gaek ko lah banyak ele ko mah. Banyak ele. Kita doakan beliau tetap sehat walafiat, Pak Yos, beserta istri beliau, anak dan cucu beliau. Beliau masih cukup. Kalau ambo kini lah samo jo junjuang dak bakacang. Kalau urang kamatian laki, tu kacang dak bajunjuang. Kalau urang kamatian bini, junjuang dak bakacang. Ma nan buruak nampak? Ya kan? Lai dapek dapak pantun urang kamatian bini? Ha, bia den tunjuakan sore. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan. Kampuang Perak tanahnyo tinggi. Badabu ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo badoa. Cubolah dapek kamatian bini. Ya kan? Iko ambo nan lah mancubo. Nan takana nan eloknyo se lai, Pak Yos. Kalau bini lah mati ko. Parangainyo nan elok-elok sajo takana. Tapi Allah lai sayangnyo jo ambo, sajak baliau ndak ado lai, ambo diviralkan dek Allah. Sahinggo ambo ndak tamanuang-manuang sajo di rumah tu. Malah kecek urang kini ambo batambah jo gapuak. Baa mangko gapuak nah, Buya, ambo jawek lo jo pantun. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak. Iko awak kuruih kaji ndak dapek. Lai sehat se ibu-ibu? Lai. Yang kita hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di angin alun ka taoliang, konon kok badai sambia lalu. Itu namanya istiqamah. Itu sifat niniak mamak. Ado niniak mamak ko ndak istiqamah, Pak. Iya kan? Manjua tanah sagalo. Ha. Itu niniak ngangak namonyo. Ndak istiqamah. Kemudian kita doakan pula alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Yang sangat tidak kalah perannya, Pak, dari niniak mamak dan alim ulama itu, bundo kanduang. Teliang nagari ko kalau ibu mati sado tu. Ndak kama lo kami ka baiyo tu. Kenapa? Karena sifat kita berlawanan tapi saling menunjang. Iya ndak? Kalau ibu-ibu manimbang jo parasaan, kami jo utak, kami laki-laki ko agak kurang utak. Kalau ibu-ibu parasaan kurang. Para jamaah, kalau suaminyo pulang di Batang Agam mangaluakan kasiak, ya kan, kan auih tu. Abih aia putiah ko duo iko ni. Ah, kecek suaminyo. "Tiak, buekan Uda kopi satangah." Iko anak manangih ko, mansabuik kopi. Tu ado dispenser sinan, sudah den bali. Ado kopi ginseng, ado kopi luwak. Buek salah sorang, ko anak manangih. Kalau ada ibu yang seperti itu menuruikkan perasaan untuk anak, dilupakan suami, tunggulah tiket ke neraka. Ya kan? Anak ketek tu biaso manangihnyo, Bu. Ibu kan acok baranak mah. Ya kan? Biaso manangih, buekan suami aia lu, indak ka mati ka inyo tu doh. Ambo dulu, anak ambo sudah mandi, nuka baju, nangih, nan barusi tu ah. Ya kan? Ka pai sakolah balanjo pitih usang ndak amuah, pitih baru. Lah ambo palakian nangih sampai kini lai. Ado nangih lai. Ah, tu jadi anak ketek tu yo manangih, buekan suami aia lo deh. Sadang Firaun kapia, Bu, lai hormat istrinyo ka inyo. Kalau nyo ka mamasak pagi-pagi, "Da Fir." Ah, nan ka lamak samba, Da Fir. Ah, cak itu. Kapia lakinyo tu. Ya kan? Ako suami awak, is. Ah, kalau kami laki-laki ko parasaan kurang, partimbangan utak tinggi. Bajalannyo jo bininyo ka pasa, bini ko rancak, nampak padusi lain rancak, lamonyo tapana caliak. Nyo piciak dek bininyo, ah, nak mancaliak tu kuado aja. Atau laki-laki ko agak kurang jalan utaknyo. Bini ado mancaliak jo ka nan lain. Iyo ado urang saperti itu. Tapi urang 50 Kota ndak ado. Lambangnyo itam, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Itulah urang 50 Kota. Sagadang tu Batang Agam, inyo nan dapek untuak mangganang aia pambangkik listrik di Koto Panjang. Urang Agam itu sajo. Sate danguang-danguang, iyo urang danguang-danguang buek sate tu? Indak, Pak. Urang Bukittinggi, pi nan dapek namo. Tanyolah urang manjua sate danguang-danguang tu, kok ado urang Pakumbuah ko. Ndak ada. Ah, itu hebatnyo. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Dia tidak begitu apa, tapi dia yang mendapat nama. Samo jo gulo urang Pakumbuah ko, Bu. Gulo manih ndak? Iyo. Es pokat nan mamanih a nah? Gulo. Iyo kan? Teh talua tapai nan mamanih a nah? Gulo. Teh talua pinang? Gulo nan mamanihan. Tapi namo gulo tu ilang. Teh talua tapai. Iya kan? Jus pinang. Jus pokat, ndak ado tasabuik namo doh. Walaupun namanya tiada, ya kan? Tetapi dia bisa mewarnai semua. Ndak satu pun orang yang akan mendustakan dia. Kenapa ini manis? Karano ado gulo. Diupeknyo indak jo berang. Sampai kini nyo amuah jo mamanihan urang. Ado gulo ko kanai upek, lain. Pabilo? Kalau urang lah sakik, tu baputuih kakinyo dek lah busuak. Sakik anyo, sakik gulo. Ndak ado sakik kopi dah, Pak. Nan buruak gulo sakali. Iya kan? Panyakik di zaman modern ko kan yo itu, sakik gulo cek, sakik gilo cek. Yang saya hormati Bundo Kanduang. Beliau adolah ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ibu-ibu bundo kanduang ko kalau mamasak, Pak, a padi nan nyo jadian bareh. Padi sipuluik Tambun Aceh, diindang indak baratah, ditampi indak badadak. Masiak dek ambun tangah malam, lambok dek paneh tangah ari. Ah, santiang nyo masak itu tu. Iya kan? Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kayunyo kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Dek santiang ibu-ibu ko maolah bumbu, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Ah, itulah nyo pongek situjuah. Lunak cubadaknyo tu. Iyo. Ha, itu hebatnyo ibu-ibu. Jadi apak-apak, ketika masih cukup pasangan hidup ini, Pak, jangan disia-siakan dia. Ya kan? Karena apa? Karena ibu-ibulah yang memotivasi orang menjadi maju. Makanya ibu-ibu ini sangat dihargai. Kota, ibu kota. Negeri, ibu negeri. Pertiwi, ibu pertiwi. Al-Quran, Ummul Quran. Kalau apak buruak sajo, apak kambiang, apak ayam, apak kabau, apak gajah, ndak ado nan salasai parangai tu. Apak ayam sayang ka bininyo kutiko batalua tu. Kalau lah mulai bininyo maram, ha, nyo ndak pulang. Tanyolah dek ibu ka ayam jantan, "Tolih pulang yang ka rumah biniang?" Ndak. Sabab ayam batino kalau lah maram, itu badan lah kuruih, bulu lah tangga. Kemudian awak lah bamo. Ndak katuju dek ayam jantan tu lai. Sabab ayam jantan tu gagah, susuahnyo panjang, ranggahnyo tinggi, bulunyo taba, kukuaknyo balenggek. Ku, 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 u, u. Iya kan? Alah tarayu lo ayam batino ciek lai. Untuang sajo ayam batino ko saba, Pak. Ambo ibo mancaliak ayam batino, 20 taluanyo haram isi sorang. Iya kan? Nyo tahan buang aianyo, sahinggo ayam Arab tu kalau turun sagadang ko kotornyo, Pak. Dek nyo tahan 21 ari. Ndak buang-buang aia gadang. Lah manateh anak, lah tumbuah, lah elok sayoknyo, lah pandainyo mangakeh, batanyo anak. "Ma, urang ado apa, Ma? Awak, Ma, apa awak, Ma?" "Itulah, Nak. Apang ilang, ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua. Kama-kama cari, saba sajolah." Basuo di simpang Lubuak Basilang tu lakinyo, Pak. "Dah, ambo ndak mandandam ka Uda doh, Dah. Pulanglah Uda baliak. Ganteng-ganteng anak Uda sarupo Uda ko. Kito carian baduo yo, Da, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun awak. Tasia samo anguih, malalah samo patah." Hanyo bae sapantun rabab pasisia dek ayam jantan. Yo kurang aja, Pak. Ha, katonyo ka bininyo, "Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo dia, Uda lah babini ciek lai." Tu mangko ayam jantan ko tiok ari ka ari rayo nyo dabiah dek urang, Pak. Nyo gilo babini tu. Jan ditiru apak ayam dak? Bia tantara, bia polisi. Taniayo anak awak tu nyo. Kalau sorang mancarian anak, payah. Tapi kalau saiyo sakato, sakacak, saramak awak suami isteri, si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo, suami isteri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ba mangko aua ndak tumbang dek ado tabiang, ba mangko tabiang ndak runtuah dek ado aua. Jadi anak-anak ambo pasangan mudo ko, rukun-rukun salah jo suami deh. Lai tadanga di kalian tu? Ha, itu. Ado lo urang kini selingkuh katonyo. Nyo cari lo kapanjangannyo. Selingan indah, keluarga tetap utuh. Akan runtuh keluarga itu karena melanggar aturan Allah. Ya kan? Kalau urang baselingkuh tu, Pak, bia tinggi na pangkeknyo samo jo kuciang pancilok samba. Raso ka tibo tangkai sapu di kapalo. Karena apa? Karena yang dikerjakan tidak. Ha, kini babaliak awak ka surau. Tadi lah ditarangkan dek Datuak Palito Malano ka ambo. Dari namonyo mangaji dari alif babilang dari satu. Yang sangat berkesan saya, ya, apa yang dikatakannya? Ambo rasonyo di Qatar tu lah cukuik sanang. Tapi ambo ingin jo pulang kampuang. Itu pandapek niniak mamak na tu nak. Ah, kecek niniak mamak, ka langik tabanglah bangau. Rauknyo ka tanah juo. Rasuak jan lupo jo jariau, tonggak kanalah dima sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, rauknyo ka tanah juo. Kok lah abih dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, tareh panguba naknyo nyato. Maka kampung kita jangan ditinggalkan. Ada rezeki dimulai, tu diajak kawan-kawan. Itulah turun-turun sapitih. Ba mangko bisa urang sato lo manyumbangkan semen, manyumbangkan iko. Manusia ko bara na ka pamurahnyo, Pak Yos. Inyo ndak masak buah durian lo. Masak buah manggih. A bedanyo di buah manggih jo buah durian kalau masak? Tu lah lamo den tahu itu. Durian babaun, manggih indak. Ndak paralu nai. Durian kalau masak, ndak ka dijuluak-juluak doh, tangga se tampuaknyo. Manggih harus dijuluak. Malah manggih nan sadang banyak buah tu, Pak, indak nampak dari bawah tu doh. Karano daunnyo labek, nyo tutuik buah tu dek daun. Kalau ndak dipanjek, indak dijuluak, ndak ka turun buah manggih tu doh. Kok ado nan jatuah tu lah dicempong tupai, lah hilang sabalah. Ah, kenapa banyak teman-teman beliau, sahabat-sahabat beliau ikut dalam waktu 2 jam terkumpul uang sudah masajik sarupo iko? Karano memang manusia tu masak buah manggih. Kalau lah dimulai, lah nampak karangkonyo, ah, tu urang sato sajo. Kami bali lapiak baru ko di masajik, Pak. Ambo dek banyak katahuan nyo jo urang manggaleh-galeh ko. Iyo kan? "Buya, murah mambali lapiak ko," konyo, cek. "Ndak ado na pitih lah." "Bara meter, Buya? Kami pasangan malam," cek. Iyo kan? Alah dipasangan malam, ai diumuman ka jamaah lai. Iko lapiak bautang baru, cek. Ah, dek lah nampak lapiak takambang, Pak. Aturan ndak kalua pitihnyo, kalua ko lah nampak jaleh, ah. Sambayang di lapiak baru, tabanam kaniang siko ko mah, rancak lapiak ko mah. Iyo kan? Nah, itu. Jadi manusia ko harus dipanciang. Dengan gerak Allah, dimulai dek beliau jo keluarga beliau mambangun musala ko, ah, itu urang-urang lah manuruik, tamasuak niniak mamak ko. Iyo kan? Nan namonyo infak untuak surau, untuak musajik ko, Pak, indak pahalo se awaknyo agiah dek Allah. Rasolah Apak nan lah bainfak kamari, nyo ganti dek Allah. Bu, ambo dulu karajo di PT Semen Padang, tarakhir lai dapek ambo jadi kapalo eselon ampek. Iyo kan? Ah, jadi pensiun manarimo jo kini, lah naiak tiok tahun tu, 2.150.000 pensiun kami. Tapi sabalunnyo dapek namonyo THT, tunjangan hari tua, sekitar 60 kali gaji. Atu kami balian sajo, sukaluan zakatnyo lu, kami balian ka ameh jo ibu. Sampai kini, alun abih lai doh, karano ameh ko tambah maha. Iya kan? Ameh ko tambah maha taruih. Ini, ibu-ibu dan bapak-bapak. Kami, musajik kami dulu, Pak, tabuek talanjur batingkek. Nan tingkeknyo ko ndak sudah-sudah, lah itam. Nyo caliak dek urang lalu nyo ka sinan, "Ko musajik ustaz ko untuak rumah tawakal aja." Iya kan? Ah, ado lo urang toko bangunan. Awak mambangun-bangun rumah Allah ko jan ragu, Pak. Pitih ado dalam saku masyarakat. Bahan bangunan ado di toko. Ah, nan diraguan. Baa mamanciang pitih dalam saku masyarakat ko kalua, itu sajo. Mulai dari diri awak. Iya kan? Nah. Baa mangko urang Minang tampek sujuik ko nyo namoan surau? Bapak-bapak, sajak dari Nabi, a sajo nan ka disalasaikan masalah tu dimulai di rumah ibadat. Bahaso Arabnyo syura. Caliaklah musala-musala, musajik di kantua DPR, kan musajik syura namonyo. Karena mereka bermusyawarah di sana. Syura. Ah, dipindahan se dek urang Minang ka bahaso Minang, surau. Surau. Nah. Jadi tempat beribadah bisa, ya kan? Tempat bermufakat bisa. Kalau surau. Apalah ka sanang ati mancaliak sarupo iko ko. Musala lah rancak, pitih awak nan lah diinfak tu nyo ganti dek Allah baliak. Ibu raso lah nan lah bainfak, iyo nyo ganti. Ambo picayo bana lah banyak nyo ganti dek. Lah banyak nyo ganti dek Allah baliak nan kalua-kalua untuak jalan Allah tu. Ko nan diri ambo ko. Kalau ambo carito nah, beko ria lo ambo. Iya kan? Nyo ganti dek Allah baliak, ndak pahalo sajo dapek. Ada di Padang, nyo manggaleh miso, Pak. Dapek lo ilmu sudah tu, nyo mambuek bumbu, nan manggaleh miso ndak nyo tinggaan. Mambuek bumbu tu laku sampai ka Brunei, sampai ka Malaysia. Nyo bali tanah di Tunggua Itam. Nyo buek nah pabrik bumbu. Ya kan? Tapi sajak manggaleh miso, tatap nyo manabuang 100 rupiah sahari untuak anak yatim. Jadi, mancari rasaki ko, Pak, kalau ayam kampuang ka dikaja, jan dikaja, nyo pandai tabang, lari kancang. Baa, ah, umpan jo milukuik. Nyo itu salah, cak. Kor. Kor. Ah, sorong salah dadonyo. Ah, bara dagiangnyo tu, dapek tu, Pak. Umpannyo milukuiknyo. Nah, alhamdulillah, trik itu dapek dek Risben Datuak Panduko Malano, sehingga telah terwujud niat yang seperti ini. Tinggal apa yang dikatakan oleh Pak Wakil Wali Kota tadi, bagaimana kita memanfaatkan, mengisi surau ko untuk beribadat. Ya kan? Jadi awak nan sekitar siko, siko lah tarawih nanti. Ya kan? Jangan sampai tempat ibadah ini seperti kuburan, kata Nabi. Kuburan pakai keramik, ya ndak? Iyo, tapi lai ado kegiatan sinan? Ha, masjid, musala, surau, langgar yang kau bangun, jangan sampai seperti kuburan. Terus ada kegiatan di sana. Ya kan? Karano ndak sadonyo kito di pesantren doh, Pak. Banyak nan ka diadoan di musala ko. Pelatihan melaksanakan jenazah. Iko ko kalau ndak biaso, Pak, urang takuik kadang-kadang, ya. Dia ndak ka mandian mayik dah, cek. Ya kan? Kalau ndak dimandikan mayat, kita berdosa. Nah, kemudian kita mulai lagi tuntunan salat dari taharah. Sabab ibu-ibu ni talok jo sekolah di sanawiyah baliak. Atau di pesantren. Sadang mamasak se ibu-ibu nan pagawai negeri, ndak talakik doh. Banyak nah ibu-ibu pagawai negeri. "Dah, bali samba iko yo." Ya kan? Disuruah lakinyo bali samba. Karano memang ndak ado wakatu untuak masak. Ya kan? Ha. Memang padusi ko sibuk, banyak lo sibuknyo. Karajonyo tu ndak ado bakaputuihan. Yo, Bu? Ha. Ibu, benarkah uang itu dikembalikan oleh Allah, infak kita untuk agama ini? Benar. Kalau indak kini, 10 tahun lai nyo ganti dek Allah. Kok iyo ndak ado bana nyo ganti dek Allah di dunia ko, tandonyo nyo kumpuan untuak di akhirat. Sabab, adh'afan katsirah, akan Kami balas dengan balasan yang berlipat ganda yang tidak bisa kamu hitung balasan Kami. Kenapa? Cash flow Allah ndak pernah kosong. Nan kosong tu cash flow awak. Lai ado Allah kalabakan mauruih umatnyo ko? Ndak, wa huwal aliyul azim. Allah tu maha besar. Dia meliputi segala sesuatu. Dia ndak berat mengurus kita. Cuma kito sajo nan cameh. Karano manusia tu pancameh. Ibu-ibu, bapak-bapak, di YouTube ini sudah keluar. Tapi akan saya ulang di sini untuk lebih jangan kita kikir mengeluarkan rezeki untuk pembangunan rumah Allah. Sebab orang pemurah qaribun minallah, dekat dengan Allah. Wa qaribun minan nas, dekat dengan manusia. Wa qaribun minal jannah, dekat dengan sorga. Wa ba'idun minan nar, jauah jo narako. Wa innal bakhila, orang yang bakhil, ba'idun minallah, jauh dari Allah. Wa ba'idun minan nas, jauh dari manusia. Payah minta infak untuak anu ka rumah tu. Ah, jan lai kecek nan surang. Tu paja tu kasampilik kariang tu macam. Kok jaguang cieknyo nyo makan baliak tu. Jadi berang manusia lain ka awak, kalau awak kikir. Jadi apak kalau minta pitih ibu, pak agiah sajo. Ya kan? Bapahalo niaik sadakah, ya kan? Tapi magiahnyo jan marabo. Ya kan? Apa cik dalam dompet kali kau tu sabanta minta pitih ni. Itu tasingguang parasaan. Kok luko di pisau tangan badarah duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo, mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Bisuaknyo agiah apak tubo mancik. Mati lah. Nah. Jadi ada di Amerika anak kulit hitam, namanya Ewor Kelly. Dia sudah dididik dengan agama Islam oleh ayahnya. Tapi untuk sementara, nasibnya agak malang. Apa malangnya? Ayah dan ibunya meninggal jarak 10 menit saja. Meninggal ayahnyo, 10 menit kemudian, meninggal induaknyo. Nah, apa pesan ibunya ini kepadanya? Ewor Kelly, kalau kami tiada lagi, ndak ada warisan untukmu, Nak. Yang ada untuk makan selama setahun. Kalau sudah habis itu engkau bekerja, ya, Nak. Jangan minta-minta. Orang minta-minta itu akan hadir di akhirat nanti dengan muka tanpa daging. Apak lah mancubo manggali kubua, takali kubua lamo. Kalua tangkurak, mode itu urang paminta-minta di akhirat nanti. Bantuak tangkurak lamo takali tu. Urang minta-minta ko di zaman modern ko, di dunia ko, ndak urang miskin tu doh, Pak. Minta proyek, minta iko. Urang minta-minta, ya. Lah habih persiapan untuak satahun makan tu, nan kampuang tangah tu kan ndak bisa dijanjian ko. Lapa sangaik. Mamintak kecek induaknyo ndak buliah, mancilok apo lai. Tapi dek ndak tahan dinyo, ado lapau nampak. Di lapau tu ndak ado urang, nyo ketuk pintu rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Kalua anak gadih kiro-kiro umua 8 tahun. Anak gadih ketek. Ewor Kelly tadi lah 10 tahun. Nyo tanyo, "A kaba, Bang? A nan bisa ambo bantu?" Nyo sabananyo ka mintak kue, tapi takana pasan amaknyo baliak. Ndak jadi doh batutonyo. "Diak, ndak ado doh, Diak. Abang salah ketuk tadi, Mas." Kiro anak gadih tu arif, Pak. Ah, katonyo, "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek, abang alun makan kan?" Jadi dalam iduik tu arif ko nan paralu, Pak. Ambo kalau ado jamaah mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti se lah, Pak. Tando lah panjang lah kaji tu. Lah bosan nyo mandanga. Jan dicaliak jam lah. Carito ko sudah, awak pisah lo lai. Buliah nak tapanuah lo kandak jamaah lain. Ka Kecamatan Arau sudah mulai. Ibu-ibu, bapak-bapak, kironyo nyo agiah dek anak tu susu kambiang angek, jo roti bakar nan pakai sayua, pakai talua tu. Ndak salah ambo namonyo kini, sandwich, sandwich, sandwich. Atu. Bara balinyo ko, Diak, kecek workeli ko, ndak mambali abang. Padahal pitih ndak ado tu. Itu sadakah kami. Kami di rumah ko banyak rasaki diagiah Allah. Kamari se lah abang makan. Lah dapek abang karajo baisuak. Ah, baru abang ndak kamari, tapi kamari lah taruih. Lah agak 10 hari nyo ka sinan. Dapek mandeh angkek, elok, kayo. Iya kan? Nyo sakolah workeli. Workeli ko utaknyo utak minyak, beto diangekan jalang. Ado urang utak-utak talua, Pak, kalau diangekan baku. Singkek curito, 16 tahun kemudian, dia menjadi seorang dokter spesialis penyakit dalam. Beberapa tahun kemudian pula, dia dipercaya jadi direktur rumah sakit kanker. Anak gadih tadi, kalah gadihnyo tu, malang lo nasibnyo samantaro. Dapeknyo kanker payudara, lah stadium 4. Dirujuk berobat ke sana. Dibacalah surat rujukan itu oleh workeli, "Ya Allah, yang sakit ini adalah anak kecil 16 tahun yang lalu. Yang memberi makan anak yatim, anak yatim itu saya, ya Allah. Engkau tahu. Sakitnya berat ini, ya Allah. Tapi saya yakin dengan hadis Nabi Engkau, "Likulli da'in dawaun." Setiap penyakit ada obatnya, illal maut, kecuali mati. Ya Allah, ambo rawat anak ko jo ilmu nan Engkau barian ka ambo, tapi ambo ndak bisa manyehatkan, ya Allah. Sembuhkanlah anak ini, dia orang baik, ya Allah. Ha, salat hajatnyo, salat tobat, salat istikharah. Baitulah dokter kalau taat, Pak. Ndak ado minta uang jaminan tu, nyo rawat se. Kalau ndak nyo bayia ko, Pak Ustaz, Allah pasti mangganti. Jadi, kalau ado apak dokter nyo minta-minta uang jaminan, ndak? Lai tadanga apak tu. Allah ka mangganti kalau urang nan barubek ko ndak jujur. Picayolah. Nan bakuaso di dunia ko ndak ado urang doh, Pak. Allah. Manusia tu di bawah kendali Allah. Atu jan mamponis-ponis urang sakik. Ado dokter ko, Pak? Pak, saba se lah yo. Pandapek ambo untuak maubek apak, apak ndak ka lamo ko doh lai, ceh. Tu indak ado gawai awak manusia tu doh, Pak. Iya kan? Ndak ado. Ha. Urang nan dibetoan dokter tu, Pak, batanyonyo ka ulama, iya kan? Nyo bulek pikirannyo sudah batanyo. Nyo baco Al-Quran, ndak ado ubek nan paten, ndak ado dokter nan santiang. Dima alasannyo? "Wa idza maridtu fahuwa yasyfin." Surat Asy-Syu'ara. Apabila sakit, yang menyembuhkan Allah, bukan obat, bukan dokter. Iya kan? Jadi, jan ditakok-takok mati urang ko. Ha, nyo baco itu, Pak, rajinnyo salat tahajud, nyo baco jo ayat itu. "Wa iza maridtu fahuwa yasyfin, wa iza maridtu fahuwa yasyfin." Ya kan? Sudah tu baparesonyo baliak. Ndak sakiknyo taraso lai. Tamanuang dokter. "Pak, ka sia Apak barubek?" "Ndak ado ambo barubek lai doh. Ambo baco se ayat ko, ambo taruih salat tahajud. Iya kan? Amalah kaum muslimin, nyo sehat tu dek bini nyo lah mati, dapeknyo babini ciek lai. Padahal lah diponis mati. Jadi anak gadih tadi sehat. 5 bulan ko sehat. Lah sehat, ka mambayia manangihnyo, Pak. Ndak tangguang mahanyo doh, Bu. Maha, jo ka dibayia, urang tuo lah bangkrut, rumah tabaka. Iya kan? Sadang nyo manangih tu, tadanga urang mangecek di lakang, "Adinda, jangan menangis. Hapuslah air matamu. Kamu lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dik. Saya Ewor Kelly, anak yatim 16 tahun yang lalu. Dengan takdir Allah, engkau sekeluarga yang memberi makan saya dengan roti. Sekarang Allah membalasmu, Dik. Kamu ndak bayar lagi, pulang." Ndak mambayia nyo dari, Pak. Perai barubek, padahal kutiko tu alun ado BPJS. Nah, iya. Ado nyo agiah roti baka jo susu kan, apo lai manyudahan musala sarupo iko. Bergembiralah bapak-bapak yang ikut investasi sadakah masuak ka musala. Ndak tangguang-tangguang, nyo buek rumah rancak di sarugo dek Allah nanti. Sia nan masuak sahamnyo siko. Kalau di sarugo rumah dibuek Allah, ndak ka runtuah, ndak ado galodo, ndak ado tanah longsor, ndak ado angin puntiang baliuang. Karano nyo kekal abadi. Di dunia ko, Pak, nan tanah longsor lah, nan gunuang malatuih lah, nan tsunami lah. Iya kan? Macam-macam. Erupsi Gunuang Marapi. Di sarugo aman. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Kiro anak gadih tu setelah sehat, ndak tangguang rancaknyo doh, Pak. Daguaknyo labah tagantuang, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, gigi putiah co bintang timua, bulu mato samuik baririang, rambuik panjang mayang taureng. Lutuiknyo co paruik padi, tumihnyo co taluah buruang. Ha, pingguanyo ndak buliah sabuik. Kanai ati dokter tu nan jadi ka inyo. Iya kan? Nyo lamar untuak bininyo, dokter ko ndak mau pacaran jo dokter Saat mah. Pacaran ko kan badoso, ah. Alun punyo awak lah dikundang ilia mudiak, dibawo ka Arau, dibawo ka Tang Tabi. Nyo alun bini awak lai. Tapi ambo yo talanjur, jadi ndak tantu dek ambo sari tu lah. Nyo lamar anak gadih tu untuak jadi bini nyo lansuang. Nyo lamar jo baso Inggris, ndak dapek dek ambo. Kito pindah sajo ka baso Pakumbuah. Iya kan? Ah, katonyo, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Mambananyo, Bu. Bu, ibu sudah sakik kareh, lah sehat. Indak mambayia. Kapalo rumah sakik tu dokter. Taat lo baagamo. Nyo lamar ibu ka bininyo, ibu tulak? Ha, iyo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian. Mamutahan sate dangua-dangua. Iya kan? Nyo baleh lo pantun Ewor Kelly ko dek anak gadih tu. Jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka baso Minang. Ah, katonyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, Manembak indak jo piluru. Kanai sabalah jantuang ati, Bang. Iman di dado digoncangnyo, Bang. Hatiku dalam hatimu, Bang. Baitu barang tu, ah. Ngku Datuak. Kalau itu kan babunyi, kan. Nan bedo cinta ko baitu. Sabalah tangan. Ah, menikahlah dokter tadi dengan pasiennya. Ya kan? Di rusuak rumahnyo ado surau alun sudah. Nyo sudah se baduo. Iya kan? Ah, itu urang nan tahu baso balasan Allah tu ndak tangguang-tangguang. Yuqridu tu aratinyo maminjam. Maminjamkan. Akar katanya qarada. Yuqridu. Barang siapa yang mau meminjamkan hartanya pada jalan Allah, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Akan dibalas oleh Allah dengan balasan yang paling banyak. Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu, saya doakan sekali lagi bapak ibu yang berpartisipasi, teman-teman Datuak Palito Malano yang ikut memasukkan saham akhirat ke sini, dibalasi rezekinya oleh Allah berlipat ganda dan diberikan pahala yang berlipat ganda. Kita manfaatkanlah surau ini untuk beribadah, untuk pendidikan Islam, untuk anak-anak didatangkan guru belajar irama, tajwid, dan segala macam, karena generasi yang di belakangan pengganti kita yang sudah tua-tua ini. Mudah-mudahan semuanya itu terlaksana kalau kita akur dan seia sekata. Itulah ceramah kito, ibu-ibu, bapak-bapak. Kami ka barangkek lah dari Kecamatan Arau. Kalau ndak nampak itu urang sakiak magrib sinan, kama lah Ustaz Galadi ko indak itu. Bu, ambo disuruah baceramah, samo jo urang manjek kayu gadang. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih. Karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo dipersilakan manitih batang, mamanjek dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada seluruh kita yang hadir, saya mohon dimaafkan. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado masalah ka ambo doh. Harapan anak saya AKBP Risben Lisai, kok ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo datang. Tapi disesuaikan jo jadwal. Kalau ndak datang, tu lah mati mah. Ya kan? Bapantun ambo ciek deh. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.